Shiga hkap madat la ga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2025 ning, Jun shata 10 ya, shala tsa 15, shakawn shana lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Wai kaw na tang madun sa wa na nngai. Jaw Hpum Yang Ginwang Jaw, Dingga mare kaja hta, 2025, 2026 hpaji lataw laika sharin jawng hpaw, wunli la kyu hpyi hpawng galaw la lu sai lam, jawng lit nga ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hpyen yen ai kaw na, bai wa sai Dingga mare na, laika sharin jawng bai hpaw sa wa na matu, jawng ma sara sara num, jawng ma kanu kawa ni hte, jawng kawmiti, jawng paw laika sharin wa hpang na rai nna, 10 jan ning tawn kau da ai jawng hpe byeng gram san seng lam ni galaw rai, jawng lung laika sharin sa wa sa na re nga, jawng kawmiti ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya na zawn, shalawt da lu sai mare buga hta ma ni a hpaji lam nhpang hkrat na matu rai nna, grau nna hpaji lam hta rawt wa lu na matu, yaw shada let hpaw sa wa ai re. Dai ning 2025, 2026 hpaji lataw hta, jawng hpe lu tsang, tsang kru du hkra sharin sa wa na rai nna, du wa na hpaji lataw ni hta mung grau nna rawt jat hkra galaw sa wa na masing ni mung nga ai re lam, jawng kawmiti ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Hpyen majan a majaw, Hpakan Namya mare na hpyen koi yen ra nga ai mare masha ni tinang a dum nta buga de grai n lu wa shi ai hte aten galu na wa ai majaw, malu masha hte machyi makaw byin yang sha na tsi mawan ni n lu yak hkak hkrum nga ai ngu, Namya mare masha langai tsun wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten, Namya mare masha ni gaw, ni nawn ai hpyen yen dabang ni hkan koi yen hkawm nga ai re hte, nkau gaw Nammaling, Isun, Hkauna hkan hprawng koi yen nga ai lam mung sagawn chye lu ai re. Nammaling kaja hpyen koi yen nga ai mare masha ni gaw, du hkra ladaw a majaw, lamu marang madi manyap rai, machyi makaw byin ai masha law nga ai rai tim, sha na tsi mawan n lu ai mayak hkrum nga ai sha n-ga, mahkawng da ai malu masha ni mung, ma mat wa ai hte, shinggan de pru nna tam hkawm na matu mung, hpyen hkrit tsang ra ai mayang ni mung nga ai re. Maling kaja hpyen koi yen nga ai Namya mare masha htinggaw 10 jan nga ai lam shi saw aze shiga jaw da ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.